Bismillahirrahmanirrahim. Dari buku yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim dengan judul Sehari di Kediaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dalam pembahasan putra-putri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada zaman jahiliyah, kelahiran seorang bayi perempuan adalah lembaran hitam dalam kehidupan sepasang suami istri, bahkan merupakan lembaran hitam bagi keluarga dan kabilahnya. Kepercayaan masyarakat jahiliyah seperti itu mendorong mereka mengubur anak perempuan hidup-hidup karena takut celah dan aib. Penguburan anak perempuan tersebut dilakukan dengan cara yang sangat sadis, tanpa ada rasa sayang dan belas kasih sama sekali. Anak perempuan tersebut dikubur hidup-hidup. Mereka melakukan perbuatan terkutuk itu dengan berbagai macam cara. Di antaranya, jika lahir seorang bayi perempuan, mereka sengaja membiarkan bayi itu hidup sampai berusia 6 tahun. Kemudian si bapak berkata kepada ibu anak yang malang tersebut, "Dandanilah anak ini, sebab aku akan membawanya menemui paman-pamannya." Sementara si bapak telah menyiapkan lubang di tengah padang pasir yang sepi. Lalu dibawalah anak perempuannya itu menuju lubang tersebut. Sesampainya di sana, si bapak berkata kepadanya, "Lihatlah lubang itu." Lalu sekonyong-konyong ia dorong anak itu ke dalamnya dan menimbunnya dengan tanah secara sadis dan keji. Di tengah-tengah masyarakat jahiliyah seperti itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam muncul dengan membawa agama yang agung ini, agama yang menghormati hak-hak perempuan, baik statusnya sebagai ibu, istri, anak, kakak maupun bibi. Putri-putri beliau begitu banyak mendapat curahan kasih sayang dari beliau. Apabila Fatimah radhiyallahu anha datang, maka beliau akan segera bangkit menyambutnya sambil memegang tangannya, lalu menempatkannya di tempat duduk beliau. Demikian pula bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang mengunjungi Fatimah, ia segera bangkit menyambut beliau sambil menuntun tangan beliau dan menciumnya serta menempatkan beliau di tempat duduknya, sebagaimana tertera dalam hadis riwayat Abu Dawud, At-Tirmizi, dan An-Nasai. Meskipun beliau begitu sayang kepada putri-putrinya dan begitu memuliakan mereka, namun beliau rela menerima talak perceraian kedua putri beliau, Ruqayyah dan Ummu Kulsum radhiyallahu anha, dari suami mereka, yaitu Utbah dan Utaibah, setelah turun surah Al-Lahab, binasalah kedua tangan Abu Lahab. Beliau tetap sabar serta mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau tidak berkenan menghentikan dakwah atau surut ke belakang. Pasalnya, kaum Quraisy mengancam bila beliau tidak menghentikan dakwah, maka kedua putri beliau akan dicerai. Namun beliau tetap teguh dan sabar serta tidak goyah dalam mendakwahkan agama Islam. Di antara bentuk sambutan hangat beliau terhadap putri beliau adalah sebagaimana yang dituturkan Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, "Pada suatu hari kami para istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di sisi beliau. Beliau tidak meninggalkan seorang pun. Lalu datanglah Fatimah radhiyallahu anha kepada beliau dengan berjalan kaki. Gaya berjalannya sangat mirip dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melihatnya, beliau memberikan ucapan selamat untuknya seraya bersabda, "Selamat datang wahai putriku." Kemudian beliau tempatkan ia di sebelah kanan atau kiri beliau. Diriwayatkan oleh Muslim. Di antara bentuk kasih sayang dan cinta beliau kepada putri-putri beliau ialah dengan mengunjungi mereka
dan menanyakan kabar dan problem yang mereka hadapi. Fatimah radhiyallahu anha pernah datang menemui beliau, mengadukan tangannya yang lecet karena mengadoni tepung. Ia meminta seorang pelayan kepada beliau, namun Fatimah tidak bertemu dengan beliau. Fatimah radhiyallahu anha mengabarkan kedatangannya kepada Aisyah radhiyallahu anha. Setelah Rasulullah shallallahu alaihi wasallam kembali, Aisyah mengabarkan perihal kedatangan Fatimah. Ali menuturkannya kepada kita. Beliau lalu datang menemui kami berdua saat kami sudah berbaring di atas dipan. Ketika beliau datang, kami pun segera bangkit. Beliau berkata, "Tetaplah di tempat kalian." Beliau pun mendekat lalu duduk di antara kami berdua, hingga aku dapat merasakan sejuk kedua telapak kaki beliau di dadaku. Beliau bersabda, "Maukah kamu aku tunjukkan sesuatu yang lebih baik bagi kamu berdua daripada seorang pelayan? Apabila kalian berdua hendak beranjak ke kamar tidur kalian, bacalah takbir Allahu Akbar 34 kali, tasbih Subhanallah 33 kali, dan tahmid Alhamdulillah 33 kali. Sesungguhnya bacaan tersebut lebih baik bagi kalian berdua daripada seorang pelayan." Diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Sungguh, pada diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terdapat teladan yang baik bagi kita, teladan dalam kesabaran dan ketabahan. Seluruh putra-putri beliau wafat sewaktu beliau masih hidup, kecuali Fatimah radhiyallahu anha. Namun meskipun demikian, beliau tidak menampar-nampar wajah, merobek-robek pakaian, dan tidak mengadakan kenduri kematian sebagaimana yang dilakukan mayoritas manusia sebagai ungkapan kesedihan dan belasungkawa. Beliau tetap sabar dan tabah dengan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala serta ridho atas takdir dan ketentuannya.